kadom Karbi long rat ningthelo nalitum kadoko wistame mi punang pusi nilipini bangso video long project mate jumisen alam nalitum mathengno wan contact the muthe pini bangke 5th September ilitum kadoko wistame chini lo 5th September lage Teachers Day mate Thanbang atum arani lasi kadokawe Thanbang mate kadokawe atum phansame Thanbang arani akadom pajirlo kadom nalitum stame chini tahilo kopia porsi aningkan wang 5th September labang so arni ilitum Thanbang arani kihok ponlo mate ilitum kopia porsi Teachers Day ilitum kihok ponlo Dr. Sarvapalli Radhakrishnan alangli amhang ke thek arani lo Dr. Sarvapalli Radhakrishnan komat lo pulutangte alangli ke India a president same kacheman tanglo alangli same inut a philosopher mate inut educator lo alangli same inut a Thanbang pole litum puder same henone alangli India second a president lo alangli president kacheman lake 1962 pen 1967 an alangli mahang ke thek arni lake 5th September aningkan mangke 1888 aningkan tirutoni podim Tamil Nadu along alangli Arpu mate akisar amen lake Sarvapalli Veeraswamy lapete alangli payamen mate asar piamen lake Sitamma pulo alangli achor amen lake Siva Kamu 1954 hud alangli Bharat Ratna award same alangli longlo alangli Dr. Sarvapalli Radhakrishnan alangli ningje pono teaching mate loket han asai henlo aman ke the nai mate kime nai asai ke pono teacher atumsi mate Thanbang tumsi kiwangji aove mate a generation of han mesenanat ke japonji atum loklo lapende elitum same chini lo teacher pulotangte kangting pen kathi ang atowar ke pache charji atumlo Dr. Sarvapalli Radhakrishnan alangli lam ilitum ethetheni Chethan snang alangli asabo ilitum kadoko pen prekchat haiji athe alangli munit atum phan kanghon kangjin so thipik non alom leader atumason kali hako leader tum ke matha me pik hala so kai hud alangli president do bomohud alangli a salary like 10,000 rupees long bon same alangli ki nk only 2,500 lapende lapu ahin an bangke prime minister national relief fund aphanalangli donated lasila son kimi sena munit ke mate kimi sena leader ke non alom bangke kilong sungkrum thaiji alangli methang kelong nangji a salary alangli chi cholab lesi alangli anut ka prek phan kirabji phansi alangli pilo lata 50% bukali alangli ke 2,500 bet ke en hapuna relief fund ki pi phanse ki ong hapuna ke 7,500 pidat lo lasi alangli penstame ilitum charlie ponangji ilitum la ane ilitum pitek the pustame ilitum jakong do an pen ke ilitum cherap nangji mata aka prek atum phansame rap nangji pinangji nilisame alam se kiningje thek chot nilisame rap thek the bon same ilitum charlie rap na 5th September si alangli mahang thek lo lasi alangli phan kachikimoji labang so arni lo alangli methang siningje pon lo alangli mahang thek arni lake Teachers Day le talon ponang bang so India habar long ke pulo hada alangli student mate alangli jirpo to malangli funding jelo pulo nali birthday celebration nang pulo bonsme alangli pulo nili birthday celebrate nang lo khado kavya teachers phane labang so arni ke talon ponang India long ke pulo lasi non pusame eletum Teachers Day ke khado kavya school long mate college long an same a university along an same labang so asai ke claim pon bomlo alangli phan kachiki moji phan elitum school long a Teachers Day la pukali lo elitum phan hem ipai pu alangli tum bihek pen nang ke thanang Chemum alangli tum same elitum a teachers lo alangli tum si elitum ke cheng si a teacher lo e pai pu alangli tum same teachers lo la pente lapuna school a teachers same elitum a teachers lo asila bang so ani ke elitum choro technology elitum phan nang ke thanang Chemum an atum an ke la ke elitum a teachers lo non a generation nang prek bom la pente monidatum teacher aphan a behavior mate kaching ki Chethan same prek pon bom osom si nili hin ben ke thek pon long aprang ke usomara tum jong si thek thelo pulutang te usomara tum ban si chipuji non ba ke usomara tum jong si thek thede lo pulutang te a teacher tum ban same ke koi atum same do teacher atum than pa me media lo pusi non ba ke abc ke a koi wangji asomar ke select pot bang ke chematha thetet system e do laseri tum usomara tum han jong si school toy dun lo pulutang te tum lang pa me nangji ime thang somar si ke charlie ke sled posi thek thedet ma mate teachers atum si chok chipon ma pol ilitum lang pa me matha pa me sil tum ningje nangje lapende ilitum teachers sum dong si nane ke le dolang plutang te ahopeng ke dokok thai chi athe muni rok chot
alang litum phan same mesen pen chingwai chingki pami pen si ajar alam same chingki nangji iritum kipu sit kipu tot bang ke iritum claim credit nangji lapende teachers a quality copy pi do nangji lo iritum eson soni alam iritum Chethanang a qualities ke teacher atum nong ke do pik nangji mon same eson soni kenang sod alam nilhin bening je po lapende nalitum stame comment section along nalitum same talk ponon inut ideal teacher inut mesen a teacher apuna chaka teacher pute copy pi a qualities do nangji lo nalitum comment same pi kon same chok aprangsi wangpo kindness mate kaching kime usumara tuma phan kelana thek kaching hon thek lapansi kindness pulo usumara tum ching hon thek bek nangji lata isia quality lo teachers tumolong ke donangji lapente calmness ke lage iritum school long loge than ahut stame iritum hopen ningka siksak hoson stame dodo usumar tum nang ke ho hipen ahopen ke iritum ningka siksak son stame dodo bon same hala suhut stame iritum ning ding ning jon same do thek nangji lapene isi kenang sod nai lake love for teaching inut Thanbang inut a teacher pulutangte alangli a sai bang ke ching honangji alangli ke claim a sai alangli a ning cheparong pon thek nangji alangli a gyan alangli ke thek usumaratum aphan ke than pensi alangli same aning cheparong pon nangji alangli tangka phan si ke claim chot pubange kali de nangji alangli ame thang ke thek anut ka break phan ke share mate ke than pon labang soben si alangli same aning cheparong pon nangji alabente do thulang creativity busamendo ilitum ke thana lingkali ilitum usumaratum aphan ke than hud aning parong pon thek matek thema ke charlie aning papa hang thek nangji aning ke parong ben si alang litum han than pon nangji lapene good communication elitum ke than hud sitame ajar ason sungkrung ason same ke than hud pajoi pon ki same thek nangji lake good communication busi pulo lapene punctuality same ke nang sod lo aporating ben si ajar asai same claim pon thek nang po lapene sense of humor ahot ben boring pig hud same do class ke do usmar tum boring de ti labang so hud same elitum alang litum phan aning parong thek nangji ke than hud same usmar tum phan aning parong pon bom nangji pa boring rede nangji lata isikerang sodlo lapente teachers atum long lifelong learning bang ke do pek nangji lifelong learning protangte elitum teachers atum stame ka charlie bang ke ington kok ke nangji elitum prekjam a knowledge elitum long do nangji elitum usmara tum aphan same aning parung thek nangji motivation elitum pipon thek nangji elitum lo kitab long copy ma ke tok labang swalam than chok chede nangji elitum prekjam a knowledge same elitum pipon thek nangji lasi nu da teacher lo plotang te knowledge ke prekjam a knowledge same do nangji elitum moral education di gyan alam same elitum usmara tum same than thek nangji lapende fairness elitum kado kabe usmara tum phan same elitum kang hon ba ki isi nat nangji isi ven nangji elitum anutin abang putin ban same elitum important pinangji halake thek muchot pama hala phan important picture bang ke chokse deji halake thek the phan same elitum important piponangji teachers mate Thanbang atum aning karongji ke alangli ke thanau somara tum jongsi pa prang bomlo mate thek pon bomlo pulutangte teachers atum same aning arong par pikji lasoposi osomara tum responsibilities samedo alang litum jong si teacher phana ning parongji pulotangte alang tum lo bang ke charlie pipa menangji athe litum schoolong charlie chot ke litum thekte hem same litum porhi pignangji hem ko arma ke porhi lan si thekji schoolong gara gana explain ponang than po copy koson ma hem le lo pulotangte homework litum cheklem begni osomara tum homework cheklem begnangji hem porhi pa menangji lan lo pulotangte litum same thek pon po schoolong nang than chot schoolong charlie dun chot bang ke litum thegune me thang same charlie pon bor inangji self study mane methang men ke charlie methang men ka bor i lahan lo ke charlie ke men hai ke mane eli to manang than chot pen bangke kalide nangji methang pen same eli tum self study same donangji curiosity por mu same usmara tum long donangji kai ki same kachini kang tum kupi koson malas bangso theory model bangso lama puthak same kachini kang tum bon same kai ki same donangji teacher tum nang than lo arjudun chot lapu bang kalide nangji amethang same kapre kason kachini kang tum son same donangji inut student jong si mesen ben charlie ji polotangte teachers atum det ke un a teachers lapente osomara tum dike charlie atum students atum lapente a parents mate api apu atum same responsibility bangke do jong se student bang charlie aning hang he same lapunat apa apu lapente teachers atum maga aning hang lo pulutangte un a hala student bang same ka charlie aning hang bek nangji lason thak lo jong si a student ke mission lo lapente a teachers atum same mission lo bon same a parents dong si cooperate dun de mate alang litum bangke matha krang lo pulutangte lage labang so ke thek bon pelo
Laso bosi la parents, students, la pene teachers atumbang ke isi venang ji, la pupus tame mela nang ji, anlo pulutang de labang so suke thek vek ji. Iritum jong si a responsibilities salam jong si iritum je thana purutang te teachers atum same do piglang, la pene student atum ko sonsi ke klem ponang ji ma kema tha ponang ji ma last same do piglang. Lasi ke jur sinili isia coding ji poning tung. A good teacher is like a candle. It consumes itself to light the way for others. Inut mesen at Thanbang lo pulutang te candle ason no mate mom ason no. Bang so mom anut ka prek apan atur ki piji apan ame Thanbang ke ingjir lut. Lasi inut a teacher lo pulutang te ame Thanbang che matha thesi anut ka prek a kai pan ke matha iya bang. Lahno mesen a teacher a pera teacher ke. Lapene puthon nili choro poring tu nili teachers nili kong erang ko mate nili bihek ang ko pen nang thana tum phan an same choro poring tu no lapente non the dung an same nili phan nang thana ngi mu matum phan an same nili hin pen choro par pikla nili nang tum thangnat same protected la bon same nili lam se nang tum kado ka bi phan same choro par pikla nili teachers nili phanang than lo nili same thegoi same asab ke theglo nili same sonthak taksi non anut kaprek pansi than pon bom lo nili same inut Thanbang nili government long bang kali bon same private institution no private school long sinon wat ke nili claim pon bom labane nili eson alam tuning reporting tung elitum Karbi leaders atuma phan elitum education minister aphan same tuning reporting tung government school long jong silitum langnam lo plutang te teachers aphai jumpik punat class 1 to class 5 puji bol same teachers bake bahani bang thom lanta along men cavidity lasi non Karbi atum same ke the keri do piglo educated atum do piglo mate graduation ken tang same do piglo alali tum phan akampa bang inang po lan su se education system ki pa mesenji phan papa claim po nang po edum chinilo education jong se editum akhai long jong si pa philo plutang te editum akhai ke ki pa phidun lo chingthu runelo lasi education system ke mesenang ji non langnam elo plutang te editum ningoy meme government school jong si langnam lo plutang te kado gabi atum ke editum private school ke chotoi dun labun e editum Karbi ang long Karbi khai tum ke duk pik pik same dolang alang litum ko sonsi private school chotoi dun unpo private school along ke monthly fees tame adorso dakji labente admission fees tame adorso dakji hada ke sonang ko lo ati teachers atum han same salary pinang ko ji alang litum methang matsi la si litum ke duk ke lag arat tum phanjong si ke charlie ahinat paching thur ji pulotang te lake government school bang ke mesen donang ji si top priority ki pinang ji bang ke elitum a leaders atum ki pinang ji bang ke lake education system bang ke lang pa minang ji noli kavidera tumi ko sonsi mesen school padun thekpo nali tuma rongbang mesen san school uthai ji government school si tame bor sam nili tum na jong si langlo putang te ning che theu athai ki avi government teachers atum thek thi pule nili kaning je gali hadak teachers a phai bang ke kijum dokok Kethan ke alang litum qualified lo alang litum thek ser sar lo bon same ke than mang si pachetang ni athe a teachers phante a class bang ongmunak asi nilening thelo litum a leaders atum an same education system mang ke langpon pami pu pusi nilening thelo labene teachers atum ka chuning riji ke lalo nalitum cholo ilitum along ri paklar kli sita lasikado ko bi same teachers mare Thanbang atum an ke ilitum thanpon pamenang lans se litum akhai same paching thur ponak nili lan ke theret pu bangali bon same nili same nili ke thega jakong do an kachini jakong do an pen nili same usumara tum phan same thanpon bomlo lasi nali tum same pere ason nali tum same anut ka prek phan knowledge nali tum ke thek same thanponon alang litum same nali tum same ning sampo alang litum kailong choro nali tum bangso video ke chengmen kijut an kelang kontek pat puthot chetong thunang dome thangmei karom